Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. KSYC asong atum Dongmukak ahithi along kedo adung arai longle along kelang charidam. Ili monit akai along kenangsot ason pulote longle helo. Athe longle jongsi kavelote ilitum monit achethe ta kave asonlo. Lapen edet elongri ta avelo. Sonsi pini Aru achiklo niphai 27 arni Dongmukak ahithi adung arai along longle along aron re pen kedo atum aphan KSYC asong atum pen kelang charidam. Lapen Dongmukak ahithi along tarpang thekalo seta tarpon. Lapen bangso asai kejapon lake KSYC Central Committee kongchunbang Edison Tokbi lapen arisangho atum setame chetongdun. Lapen bangso longle kelang chari asai along ardi chipidun. Tangte Central Committee kongchunbang Edison Tokbi kaningjepon alamthe le arjuponthu sinang. Dongmukak pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Tangke ilitum Karbi atum ke longle kejor longle puke lake aron alongsi tokdak alamlo. Tribal along ke keche aso longle jor longle. Sami arlo arlo pen la Mondol SK atum kechokche ajoine alangtum longle koson along keche aso atum nangpleng sene labangsi nelitum abangke ritar liplo. Pini abangke la banner abang nelitum postering ikuri nangkok abangke non ephrang pen jongsi lake warning aphan lo he. Non ephrang pen jongsi komatne angko chinilor pen akeklem thu putangte lake strictly jakong nangmethur nangkok nelitum. Halo hok lam abangke nelitum jakong nangmethur nangkok, komatne Karbi tahai komatne tribal aso tahai tame jakong methur nangkok, lasi ladak pini abangke Dongmukak Higher Secondary along alongle abang cherai det ajok abangsi kosonsi longle patta pidet mate laso longle patta pi ke lake halangtum isi nangchipulo, George Taro si laso longle patta abang pidet ta ho. Si non pen ningduklo, lasi la kosonsi patta kipidun abang Mondol atum hai tame pini abangke nelitum ahokpet ahokpet mama si Mondol atum patta pima pu jongdak jongdak. Lake laso alongle ke higher secondary alongle ma mate National Highway 36 alongle? Lake highway atum patta pi ke National Highway alongle nohole te school alongle pinak pu lake. Nang nanglitum pen kopilo kemang ke latum an papa laso abangke itum abangke exactly itum abang complaint pinangkok baje la abangke laso kopi pusi patta bonai delo pu George Taro patta dak lo pu tingkar junangkok pu langpha. Kopi pusi labangso along pini pu. Angko jongsi chinidak pen council asor ta jongsi koson lo puta action en thekthe pute lake council asor ta lake alangtum along involvement do pusi dingjong nangkok pu. বিশ্বাসখিনি এজন আমাৰ কাৰ্বি মানুহ মেনচিং তাৰো বোলে আগত এক্স চেয়াৰমেন আছিলে, সেই আগত মাটি বেচিখিনি আমাক ইয়াত মই যোনটো ইয়াত থাকিছে, ইয়াত চাংমা নামৰ আছো মাটি নামটো, কিন্তু ইয়াত থাকাটো কোনোবা গুপ্তা আছিলে, কিন্তু মোৰ পিছত যোনটো এইটো বিল্ডিং, এইটো আছিলে আলাম খান, কিন্তু মাটি নাম আছিলে কোনোবা কাৰ্বি মানুহ নাম ৰংহাং। এইটো কাৰণে মই ইয়াত ভিডিঅ' মাধ্যম পৰা CM ডাঙৰীয়াৰ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে এনেকা যোনে মানে কাৰ্বি মাটি মিয়া মানুহ থাকিছে না কোনোবা বিহাৰী মানুহ থাকিছে, অতি সোনকালে এইবিলাক মানে উচিত কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ যে এনেকা ইলিগেল যোনটো পট্টা বনাইছে, সিহঁতৰ কাৰণে মানে ইমিডিয়েটলি কেঞ্চেল কৰিব লাগে বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। Lasi neli ako thipen ini je bangtung bangke Karbi atum aphanlo. Lasi komat ma non ephrang pen bangke Karbi longle kedukok pen bang aso aphan padolonglok aputhak bangke nelitum bangke metuni ra chechak chelo. Lasi non pen bangke jongsi SK Mondol atum bang nanglitum lason jahathak klemtap klempru bang nelitum chechak chelo. Jongsi jahathak le chechak bom, klemtap rong lang pote nelitum ke jakong nangmethur nangkok pu. Lake nelitum dak ke nelitum KSYC asong pen tame nangtum aphan nangchinilo lapen Karbi arat akachesong pen tame nangtum aphan nangpachino je immediately la Alam Khan alongle bang na eviction jite eviction serang lason lease 100 bosor bang kroikre lapen komatne Ronghang sangho pen camp pita pipru bang nelitum nangchechak che lasi immediately lapen ladak komatne Charfrai principal meyong teko ladi yo, amen ke Boronson Sangma alongle amen mesi ladak bang dokoklo. Lasi immediately la komatne Boronson Sangma thok Garo amonit, lapen ladak komatne Karbi Ronghang amonit, lasi immediately alangtum aphan bang dak bangke plung serak nangpo. Plung play pote nelitum bangke chesong thu nangkok pu. Non nanglitum kematha kopilo laso patta cancel ap nangji pu matha ma? Cancel ap nangji mane Karbi atum mat. Ilitum bang ekta problem do. Kaiden atum mathalo. Karbi atum bangsi ako non chesonglo mati di. Karbi atum bangsi nangchedandun pu dak. Ke mayok do mathano. Karbi atum bangsi nangchedandun si dak. Non nangli karjap, nangli phi ahem, la hem chardon kekim aphan ne, alon kedo la ma hem lo, Karbi ahem lo ma, ma hem lo? Lake Miya ahem, Alam Khan pu ahem lake. Te la anak kethe ahem chikim longlo, kosonsi pachikim longlo? Hello, 99 years alongsi Mensing Taro pu ne amonit ex chairman si aphrang jor kangdetlo to ho. Tame kon komatne Ronghang Karbi amen si dokoklo. Lasi laso ahut ke lake non BJP sorkar li Congress sorkar si labangso alongle ke kejor kanglo. Lake dum admit lo sitame alangtum non anta thang choklem nakdetlo. Lasi nelitum non bangke just arbeli pachina jon bangke non kachesong aphan nelitum chesikding. Aphrang Mensing Taro. chairman kedo do. Ladak non langdam pulote non ladak ta kalanglo yo. Ladak ta Mensing Taro longle lo lata. Aphrang ke lake town committee ex chairman lo, Congress sorkar adun ke dak town committee along ke. Alangli laso duty kedo ke alangli laso longle abang ke pini lo jorkang lap lo bangso aphan bangkhai aphan. Ko-an alongle dolang dak, ke halaso? Dak 993 bighas bak do ladak. Komat aphan non jorkang pu nanglitum chinine ting? Dak langdam pulote, dak ke Gupta. Gupta. Gupta aphansi jorkang. Anke labang ke? Khan. Anke hala abang ke? Hala abang ta Gupta, hala ta Sunil Gupta lo lata. Miya le ni. Bang aphansi jor. Miya se lo lata. Nanglitum amen kopilo kepuji laso alongle ta? Lake ini ke, dak ke Karbi amen si dolap lo alam abang ke. Aru achiklo niphai 27, porphai 3 ra achitim malom KSA Bokajan District Committee Lumding Road aro atum methang asai hem along pherangke amei ingnipon. Pherangke amei kangni ahut KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Engleng, AGS Gobin Bey, Sonju Teron Finance Secretary, Anilson Teron Education Secretary, Harthang Teron Office Secretary, alanglitum pen jasemet Karbi Anglong Autonomous Council CEM anparta MLA Dr. Tuliram Ronghang aphan lapen Team Karbi Anglong atum aphan choropon. Kachoropon atheke kedamtang ningkan ko-an pen lone seta Karbi Anglong pen MLA dolo. Sitame Assam Assembly Session ahem kangthir along methang epi alam pen mate Karbi alam pen semi kedeng avepinlang. Bonta Dr. Tuliram Ronghang akeja pen MLA mandet pen ke Assam Legislative Assembly Session Hall ahem kangthir along methang Karbi alam pen semi kedengdunlong lake chehok nangji lapen choro nangji. Anparta session dobom ahut Articles 244A, Autonomous State Karbi Anglong arat akar-i alam sitame Dr. Tuliram Ronghang ahin pen lamthe jaidunlo lapen hangdunlo. Lasi lason Karbi Anglong arat akar-i keklempon thek along ke kaike sitame KSA atum ke arjapdun thipsi dolo. Dr. Tuliram Ronghang alangli Assam Assembly Session Hall along Articles 244A Autonomous State alam kejaidun kehangdun ason thakthak hala Karbi Anglong pen MLA bangphli atum ta lason le hala Karbi Anglong arat akar-i alam Assam Legislative Assembly Session along ningjedunbom hangdunbomlote Dr. Tuliram Ronghang kejaponbom ahutsi hemprek ta longponji pusi alanglitum pen aning chepathepon. Lasonsi penang an KSA Bokajan District Committee atum pherangke amei kangni ahut kachoro alamthe heihei pajirpo. Bokajan pen birta kiripdun Protap Engleng, Karbi Anglong News Channel. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nangtum a-channel aphan kardom pajirlo, nelitum chehang ateng pen nangtum kelang apot. Lasi aphrangsi nelitum chepachini pon nelitum, neli men Raju Engleng, neli President KSA Bokajan District Committee. Lapen nelitum ari kedo lapen Gobin Bey, Bokajan District Committee Assistant Secretary. Lapen ako lapu neli ari kedo lake Education Secretary Anilson Teron. Lapen apu alangli, apu akita kedo abangke Harthang Teron, abangke Office Secretary. No? Lapen lapu neli ari kedo apu kera abangke Sonjit Teron, abangke Finance Secretary, lapuson ma. Si nelitum aphrangsi kachoro lamthe. Lahenlo non hejong, padang di pining 2026 apor MLA election labangso kilik along pen dak Karbi Anglong pen bangpho haidunlo. Lasi bangpho kehaidun pen 16 angdeng Assam Assembly along oath taking padang ke semi ketang labangso ajai mek ahut dak Karbi Anglong a-leader atum sitame hadak Assam Assembly oath taking along Karbi alam pen ningjedun padang ke methang alam pen kaningjedun. Laso apot aphrangsi nelitum Karbi Anglong team kejapon abang Tuliram Ronghang, MLA Ronghang pen alangli kejapon pen lapen Assam State Chief Minister Dr. Sarma alangliphan sitame lapuson avarsai nangkepipon apot choro parpik thangjanglo. Lasi lahelo nelitum akemang abangke je Karbi Lo Charli Asong 1959 pen kachesong sitame lahenlo je Assam Assembly along sitame la methang alamthe matangte methang alam pen semitang dunlong nangji matangte all Assam along tame Karbi alam abangke chethan dun nangji pu labangso akemang pen pining an abangke kechunlo pusi nelitum matangte Karbi Anglong arat atum tame theklong dam, lasi Karbi Anglong arat apharman matangte itum kesi pensi alangtum aphan le choro parpik lo, labangso asai pachun thek apot tame suri suri nelitum alangtum aphan purvangchu pajirlo, Team Karbi Anglong a-leader atum aphan. Lapen labangso along kachoro pon thangtung abangke ako dothulang je ladak Karbi Anglong ke aphrang ingdeng krepho Assam Assembly election ahut ke bang phli phli si Karbi Anglong pen kachepatedun. Setame Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang alangli kejapon a-leadership along pen MLA a-seat tame akejoi pensi chesong nangnepin pensi seat akejoi kebat pen thok. Laso aphuthak tame nelitum kachoroji pu ga keding kelo tame non ansi nelitum labangso kachoro alam kelong choro pon pinlo. Si lata itum Karbi Anglong aphan ke akeme matangte development lo. Lasi alangphan, alangtum team aphan suri suri akachoro pajir pinlo. Lapen dothulang, 25 May, 25 May, Doctor Tuliram Ronghang alangli Karbi Anglong apharman aphan kachesong matangte Hemprek apharman matangte Autonomous State apharman kachesong labangso alamthe aphurkimo alangli Assembly along enjir pen haladak bang 500 Karbi riso lapen ejang Hemprek apharman pen apran kedam nang lahai ta pen alangli klardak pen thandunlo, lapen Article 244A abangke nang implement pivek nangji, lapen Karbi Anglong, Dima Hasao, lapen West Karbi Anglong, labangso district kethom along labangso a-solution abangke nangvanpi nangji pu labangso klardak alam kehangdun pen apot tame nelitum Karbi Lo Charli Asong abangke choro pinlo, athe Karbi Anglong arat atum akemang ke lahenlo kaike, kaike setame ladak Article 244A lale nangkehang pidun matangte lale nangkepachunpi pulo tangte Karbi Anglong ke akaprek ke nang, akaprek masi nangnelo, akenangji masi Article 244A labang nangji. Pen pinangpo, lapen ladak state methang chesolai long nangji pu akenang abangke Karbi Anglong arat akemang ke lahenlo. Lasi laso apot tame lamthe strongly pen alangli Assam Assembly along kehang thek apot tame nelitum akehai Tuliram Ronghang apot tame choro parpik thangjanglo. Oh. Isi kachoro damthuji abangke lahenlo, non Nohenjong Karbi Lammet Amei atum aphan tame choro pon nangji, athe alangtum tame dode sangse alangtum tame khei along matangte pirthe along methang a-Karbi tribal atum tame methang alam aki pensi lo kacharli along aru mane ver pen ha police along ver along an tame do nangji pu akemang pen la non adhu Nohenjong, hala Silchar Board University haladak pen non approval ponlo je dak Karbi Anglong sarita matangte phli a-college aphan abang approve ponlo je Karbi language abangke charli ponlongpo, matangte Assam pen dopo pu ladak atum aphan nangpapass pi-etlo. Lasi la tame, itum ahin la tame choro parpiklo. Athe methang alam atum pen charli longlo pulo tangte, ilitum ko-an ma kacharli ninghang abangke ledun un pensi. Itum langdamlo nang example, Bodoland ason ta, Bodoland ason tame, isi amethang alam pensi haladak tame college lapen university tame kacharli, lapen APSC, lapen UPSC. Lahai along kacharli tame, amethang alam pen kacharli longpok, lapen exam ketok longpok pen ajok, alanglitum abangke upgrade pinlo, matangte paphrang pinlo. Lasi lason thakthak si dak ilitum tame labangso non hala college along tame labangso Karbi language pen kacharli longlok abangke lake ilitum tame chihokpik nangji lapen chihok nangji alam pilo. Lasi ilitum kevangjilang arni abangke ilitum tame non oveni matangte youth atum kacharlidun tame ansose paphrangpo, non kepaphrangji an tame ansose ako paphrangpo pusi ning theklong la tame ilitum lata Team Karbi Anglong lapen Education EM Richard Tokbi, lapen Team Karbi Anglong kadokave kedeng chelang pen labangso step kami kechun apot suri suri kachoro kami pajir parpik. Lasi non last kaningje ingtung abang ke lahelo, je non Karbi Anglong Autonomous Council, tangte Team Karbi Anglong a leadership Doctor Tuliram Ronghang, alangli kejapon labangso government tangte a leadership ahut si la Hemprek abang ke longpo pusi ningkhelo, lapen alangli abang ke la Assam government atum aphan tame convince si pachunvekpo pusi ningkhe parpiklo. Kero pi parpiklo, jasemet pen pherangke abitung atum aphan. Lapen pamukhet ilitum kachimuna president tame labangso alam si ilitum aphan ningje pon, pai thardang alam si than pon. Lalo nelitum Karbi Lo Charli Asong ke arjiding plui pen jasemet pen akari lapen rat akari aphan sentiments aphan si kaiketa draw ponlo. Laso kedraw pen ateng si pining laso ningkan along isi kechun angthek si nelitum thek ponlo. Je laso kechun angthek abang ke nelitum jasemet pen choro re un-e, nelitum kachinghon-ai dak Karbi Anglong along, Team Karbi Anglong alangtum kejapon thek asong japo atum, jasemet pen akehai Doctor Tuliram Ronghang, alanglitum team atum kejapon ateng pensi pining ilitum akemang ladak Karbi Anglong apharman jasemet pen methang akhei atum detsi MLA long nangji pu laso akemang ilitum arjiding plui pen chesong pon pen pining ke kechun angthek tame theklong ponlo. Laso kechun det pen la election apor sitame jasemet pen nelitum ning arlo akachipi ke lalo. Alangtum bangpho sitame ladak pen adjusting dun longlo, lapen chepate dun longlo, lapen bangpho tame arnam akanghon lapen khei apharman aphan akanghon pensi alanglitum hai pon longlo. Laso haihe aphrang sitame nelitum kaike tame Karbi Lo Charli Asong, KSA Bokajan District Committee mate KSA Lumding Road pen tame ningje ponver alam lo. Je nanglitum jongsi hailo pulo tangte season along ke nanglitum kechengsi alam abang ke tengne pon risar. Lapen Autonomous State apharman aphan ke kaike ta nangli kengkam aphrang le chibi pon thu pu. Halabangso alam nelitum kaningjever alam apharman abang ke alanglitum laso season along non laso kevang season along alanglitum kaningje pon thek apot abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke nelitum choro piklo. Lapen ning klarsap pen chorolo, arnam ke chumi, kaike ta alanglitum along pedonang. Lapen jasemet pet nelitum kaike kemang ta lalo, lapen non ladak ilitum kachinghon-ai akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli pamokhet nelitum a president tame ningje do, hadak oath taking along tame ilitum alam pen, ilitum pi alam pensi alangli ningjedun je, alangli peprang ponlo, alangli pi, ili pi alam pen kaningje pon ke aseme ketang along me kadokave rat sitame thekdaklo, labang ke nelitum choro re un-e alangliphan choro pik hangjang. Lapen labangso alangli kejapon amatsi mepik ajoine si ilitum la Karbi Anglong East West sitame kedo-an MLA sitame ilitum alam pensi ningje ponlo ladak sita. Lasi laso along abang ke nelitum choro pik hangjanglo. Kaike alanglitum keja along ansi arnam hirjume pedonang pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen jasemet pen alanglitum aphan chorolo. Lasi ako kevangjilang apor ahut sitame non kedobom la sitting bangpho MLA sitame alangli non akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli keja asonthotsi hal aphi kedun atum an sitame non la kedotang sitting atum an sitame la Autonomous State apharman aphan ke ansose nanglitum voice abang raise up nangtum choro ingtung. Je lake khei atum a sentiments pinak apotsi nanglitum aphi nangchiruri, kaike tame nanglitum aphi along rat do pu abang ke nanglitum chimatha pon nangji pu nelitum kaike tame Karbi Lo Charli Asong abang ke nanglitum aphan ke through media hoi pen nelitum kechoro nangpi. Lasi nanglitum aphi nangchiruri pu abang kaike nelitum abang ke ning kachethelo. Karbi Lo Charli Asong tame kaike nanglitum alongsi doji. Rat akar-i pinak apotsi nanglitum rat akar-i along abang kaike arjap luk pen dodun nangji pu nelitum Karbi Lo Charli Asong abang jasemet pen kedotang non MLA atum aphan an sitame nelitum abang ke choro pon. Lasi Autonomous State apharman abang ke nanglitum nangli kengkam aphi nangchiruri aphrang ansi dam pon tha, rat aphan ansi sentiment laso akar-i si kechengsi along abang ke lahei dokoklo apot labang ke nanglitum nangdro pi pon pame nangji pu nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke nelitum choro ponlo. Lapen pamokhet nelitum president sitame ningjelo, non la Silchar Board University pen sitame kepachun pon nangthek labang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke choro pik hangjang. Je arjiding klui pen nelitum Karbi Lo Charli Asong along kaike tame 52 demand charter along nelitum Karbi Lo Charli Asong along do. Laso demand charter along nelitum university full fledged nangji pu laso kemang kado. Lapen ke nelitum ka-impose do je nelitum methang alam abang charli long nangji pu school pen Primary pen ha college level, university level anta nelitum methang alam pen charli long nangji pu abangke arjuding thui pen nelitum akemang do. Lasi laso akemang along sitame pini ilitum chethekpon longlo. Je Karbi arat atum sitame ilitum methang alam pen ilitum charlipon longpo pu lapen ilitum proud pik nangji. Alanglitum team atum, alangli Karbi Anglong keja team atum dak principals pen chenglok, joint secretary pen chenglok, team Karbi Anglong alanglitum kejapon thek ajoksi chunlo lapen jasemet pen ke Assam alang along jitu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alanglitum keja alanglitum team aphan chorore un-e, alanglitum akanghon pensi ilitum chunpon longlo, apotsi nelitum abangke jasemet pen alanglitum aphan choro parpiklo. Lapen kevangjilang apor along an sitame kechundet along abangke nelitum ke Karbi Lo Charli Asong pen abangke kaiketa ahirjume pidunji lasi nelitum Karbi Anglong arat aphan jasemet pen kethan kangtung abangke lalo. Kemesen akengkam along abangke ilitum akachehok abang do nangji. Ilitum akachehok abangke kechundet apharman abangke ilitum akeheno abang pidundedet nangji pusi itum Karbi Lo Charli Asong pen jasemet pen dak kedo-an a-Karbi arat aphan abangke nelitum choningri ingtungje, komane kaprek allegation pen ponthudet tang hala abangke pon nangnelo pu nelitum abang pu abang tu. Kemesen akengkam along pulo tangte ilitum mesen pusi jongdun thek nangji. Lasi laso apor abangke ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum sitame imek prangdun nangji lapen hirjume si pidun nangji mate ilitum anuttin dak khei ilitum akhei atumsi Karbi Anglong state nangji pu dak kemang apotsi pini ilitum dhorom alam chipu nangne. Sitame dhorom atum do-an sitame alanglitum aphan hirjume, arnam hirjume abangsi ilitum hangpidun nangji lapen chunvek nangji pu laso kemang ning isipet pen levek nangji, unvek nangji pu laso kemang abang jongsi ilitum ning isipet pute kechunji avedetji apot ilitum chunvekji pusi itum Karbi Lo Charli Asong pen jasemet pen choningri ponlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.